Wahala be like abandoned bicycle. E come be like say Yul Edochie wan patronize Nigerian youth this time around. Wetin im do? Im come post a video about the last year EndSARS. E come dey thank Nigerian youth about the whole stuff, because we know say that last year some Nigerian youths come out, come push the movement to go forward so that Nigerians can actually take away the police brutality. In fact, the aim is just to completely reshuffle the police and let them know that they are working in Nigeria to protect the citizens, not to kill the citizens. So e come be like say im wan use this video. According to some people o, they come dey insinuate say im wan use this video come patronize some Nigerian youths so that they will not even fight him again, because we know say this EndSARS program na very confidential stuff wey dey for the minds of the youth, and e come be like say they no fit insult am for this particular one, because we know how the program come end and how everything went down. We know say some Nigerian youths even lost their life during this movement, and some people wey come drop their comments come dey talk say, "Oga, this thing wey you wan do now, this mind game wey you wan play now no go work." I gathered some comments wey I go read for you guys, because my work na to gather some things o, come here, come analyze for you guys, explain everything, how the whole stuff come played out, okay? If you haven't yet subscribed to this YouTube channel, kindly help me by subscribing and also turn on the post notification. My name na Gist Monger, your latest aproko giver. If I no give una, una no fit take. Abeg, another thing wey I want you to do for me is to recommend this channel. Carry this video YouTube link, share am so that people can actually watch and subscribe to this YouTube channel. So without wasting much time, let us dive right into the video properly. So Yul Edochie come post a video of last year program wey be EndSARS. Na im e come put am for his own Facebook account o. Na im some people come dey tell am say, "Oga, this thing wey you wan do now, because wetin we dey call am na mind game. This thing wey you wan play now no go work. E no go work at all at all, because you wan dey relevant and we go help you dey relevant. But if you dey try to mess up with us, we go try to let you know that thing wey you dey do, we also know am." My correct people o, no be small thing, because Yul Edochie, we know say he is a very pro-activist wey we know, because im get mouth wey im dey use dey talk and people dey listen. But since the whole violence come start, the whole violence of getting a side chick pregnant and also marrying the side chick without the notice of the first wife, na im come dey pain some people to the bone marrow, and they no wan leave this man to rest. Lie lie, they come swear say, "Oga, we no fit allow you to rest, because this thing wey you dey do, e don touch our heart and we no fit listen to what you are going to say." They don swear say they go dey throw this man on daily basis. Whatever thing he is going to do, he must surely collect woto woto. They don swear say, "Oga o, all these things wey you dey do no go work until you go make your ways to be better again by removing Judy Austin from your life and also make peace with your wife, wey we know say na her name na May Yul Edochie, and also make peace with your children, because we know say you don offend them." I go read some comments o wey I gathered so that you guys can actually understand what I am saying in this video more. Florence wrote, "You were our choice. You failed us by not being okay with one woman. We now made another choice by choosing Obi, a man full of contentment." Then Ijeoma wrote, "This could be you during your presidential rally, but you choose second-hand children's mama over your political ambition." This person no get joy at all at all. Why you come dey say this kind thing to Yul Edochie? Abeg, make una dey take am easy with the whole trolling and the heaping of insults and all that. Then Chris wrote, "Ezedike one, you go make better leader o, though you need to start from somewhere, not president." Ugochukwu wrote, "Most of them were shot dead at the instruction of Agbado and Ewa, just for asking for a better country. We are waiting for them at the polling booth." Please o, this is the rightful time for you to make the rightful decision of picking your presidential candidate, abeg o, make Naija be better again, abeg." Then this person wrote, "We will continue to remember youths that have died and continue to die in the hands of those that are paid to protect us. We need to collect back this country from these old men before they sell our third generation destiny, 'cause ours and next following us has been used to borrow money from China." Eunice wrote, "When you were loved, not now again, not tomorrow, you used your hand to destroy yourself. Continue." This person wrote, "EndSARS don pass. Is now time to end Judy Austin before she destroy you." Angel wrote, "You too get vibes, abeg. Odogwu nwere swag." Guys, so this is all I have gotten from the comments that people dropped on that particular said video, okay? Drop your own opinion as a comment down in the comment section. Please share and also like. My name is Gist Monger. Till I come on our way again next time. Bye bye.